Katodo pakayni itini tona 文化小吃点 sanay to mita a cikang, sa ira anini kona pakalaan ako a patala to salikaka, o kimad nona mato'asay ci Mama Namoh. O sowal saan ira i 'ayaw itini tona mita mato'asay a lihay kona pitoyol no mato'asay kitanan a mafana' kita itini a malatamdaw mingodo a patala 'ayaw, patala rikor tona demak. Aca pakangodo tona mato'asay ato na loma' ato na niyaro'. Mahaenay itini ko mita a sowal itini mita masaPangcahay, o pipa'oror no faloco' no mato'asay i kitanan. Sapakayni itini tona kowaw aka misimer to kano'os ko kowaw sanay. I 'ayaw ira kona pilicay tona mato'asay no mita ci Namoh Mama. Ira itini kona patoor nira tona sowal, a dengayay to kako a salikaka. Aray to na pirimokos namo sanay. Sa tini tengilen mita kona sowal o kimad ni Mama Namoh. Misimer to kano'os ko kowaw saan. 那个深藏不露哈，这个是那个老鹰哈，在飞在高高的地方啊，在平常的时候呢，caay pa'araw to cimacimanan to kano'os nira haw, kano'os ano niya, tatawhaan sa kami haw. Ma'araw nira ko 'oner, ita aca ma'araw no mita. Ma'araw nira ko ciwciw, ita cecay. Ma'araw nira ko foting, cecay, ita, 他需要的时候才，真正需要的时候才拿出他的本事啊。那我们应该人也是像这样子，平常的时候不必炫耀自己有多大的本事。 Ano maan ko kainanengan no miso haw i, ano o radiw aca, ano pakontaw aca, ano fana' iso a papelo. O kaiso ko papeloay ano saan, itiya laheci, ano miso ko papelo. Pacemacay ka saan a micaciyaw i cowa cimacimanan to awaay ko heci a sowal. O sanay kini ana sowal tinako, tina saka, ina 深藏不露 hananay, o sasowalen no mato'asay. To nika, aka pisaikaikan haw, ka fana' kiso a mitala'ay'ayaw, mitararikorikor to sakanga'ay no rakat miso itini i pi'adaada, pi'adaada 就是在别的部落里面哈，有很好的表现。Aka pakangodo to niyaro', mama to ina miso i niyaro'. Saan ko sowal no Pangcah, matira kira. Misimer to kano'os ko kowaw, caay pacefa a pasadak, a pa'araw i cimacimanan, sanay haw.